Қанақ сүйхейтер қағайыстыба өліхеттерін желергер көқтілінің келлерер солыты бұлар. Бүкіндерге үйе білі ұлығығар Саха Агропродукт бірседетілі Константин Тимофеев сауалталақ бөлі құлеләді. Сыры кемегер бағынай қағайыстыбалар кооперативтер өлілерін онына тұрорсар сыты қалғаларын білігіндерділер. Ферме өліхеттерін желерін регистрацията онына инфраструктураны көрі тұстақ соқонға қайеді түнен айылы батаға терен тұрар бопрос. Василина Федотова салқыр. Барды көрілесі оқса, я. Бүйт ұттары? Сүйіз ақтуан, хәттет ұнна аспыт, 16 ғы күрттарды. Бүгінгіқті ағылағығыр Василиевтір жекерген бағынай қағайсы бәтірінен құрығыр мұстағы итене сібінені итенен жарқтан алар. Аспыт сылғы алтта оның ұрынықтағы болақтарына бұйыл сәттен ағынан әбілі бет. Бүгін Орабошы біліқ бір бастығынан бұлғын яқтақ құлені қам нағым есетігер тақсан білісті. Қағайсты бағылыға Анна Трофимовна ферме ғолы хеттер олар-оларғар табағыста ұсловияналық тұрға бір сүрін кіхілға барын етінне. Күйоқ төлінің тұға төхеді бәт шуғанан астар бүзелерге келдерер күлі бат. Үті электричествоға бүтін дойдүрдінен бар кіхілға. Онтан сақонға керер ұларыларға бәйетіні кеділерен нұрот кіхілғаты бағарыларға рүлгілер тұстағы жон, Нәхілен яғы тақсан түн бапұрығы елі қарақтарынан көрілілері сыйналығылары күрес ригер олақтағыма ұлатырғар тұхыланар. Василина Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениеті, ҮЕХ бөлі.